Kunmapanrak Suba Manipur Integrity Day English Singani Kuntaruk Ngasi Jiribam District Tasu All Jiribam United Clubs Association Ajukana Sinduna Jiribam Gi Hillghat Community Hall the Pangthokkhre Ngasi ki thoramadu da Mahairoi Lup Singh gi Luchingba Singh Jiribam de Leiba Tongan ba Imam Maira Paibi Singh Maitai Pangal gi Chilinaw Singh Nagai Chilinaw Singh na Jiribam Jila Parisat ke ex Adhyaksa KH Janaki Ajukagi President Mutu Maipaksana Mangang Rongmai Naga Council Manipur Jiri Luangrian gi President Tahemang Panmai Jimet ki Lifetime President Chandam Kamal Amukok Jiribam ki President Abdus Satar All Jiribam Maira Paibi ki President S Sushila Amadi RNCM ki Joint Secretary Angwang Gonmai na sarukya ki Thoramga Mari Lenana Rongmai Naga Council Manipur Jiri Luangrian gi President Tahemang Panmai na Phongdokkibada Hauzik Matamse Afaba Thabak Tawbagi Mahutta Fatabana Hena Khumang Sausilakli Matam amada aigi laikai aigi yumda afaba thabak ama tawbada mayam changna support tawduna hena fonana ba inkhatpagi chatnabi ama leirami adubu hauzikti laikai oirabasu yum oirabasu afaba ma tawrakpada mayam changduna chingthana bo honabagi chatnabi ama leire maramaduna manipur da hauzik irang thokle haiduna tumina leibagi mahutta santi purakna ba aikoi masel hotna minasi integrity habasi aigi yumdagi haugadabani haina lawi maram aduna aikoina aikoigi yumdagi hauna integrity leina ba tambibagi tangai fadaba lei haike Is Malihe, Nazada Tabak Pange, officer or Sima Pange has it. We have Harau Neheba. Adubo, Hosika, the other Natine. Amana Karwaka, Padana Tower, Nakunabri, I must see Ramana Sintasira. Whom other no mind, they have remind the secret to Gaisira. Sansanda, coming Rasalpa, a super bizarre tower, they have been or of me. Tagat Pagimota, remind the Sintasira, Mount Ramanam Tasira had to say. Ekoi wakil din sa lakreba. Ekoi huli generation ki matam sida, ye ko matam da. Ekoi ki thamoy sida, hatta ba devil hainadra. Matu ki wakil lon sit loy na sang rama leba. Nung sina masukwat kopi bagi wahi slate kay no ma hai ba kada. Kai na di han sit ay masik na ko yam lam heli. Pune. Manado taglay tato hai ba. Huli ka halo hai ne.